الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan dan kita cintai, saudara tiang, maraq basen beliau, baos beliau baruq, nggih. Ruen doang tiang toaq, laguq umur ke bajang. Nggih. Soal kacek bergaul dengan toaq, ya pun jari toaq. Beraya. Kesinggung beliau mangkin. Nggih, toaq-toaq kacek tiang. Tiang berangkat nike Mekah umur 17 lah. Masih kocet. Nggih, ndeqman lulus aliyah. Lamun terekeng, lamun tiang sekolah formal. Nah, ini rekeng, wah, masih kocet, berarti tuan guru tie masih. Nah, nggih. Nggih, lamun ini saya sino, wah, kocet, ngajah ngaji ini. Araq maraq menike, araq. Lamun enten araq leq jamaah niki, leq jamaah Repu Asmari. Lamun jamaah Repu Asmari, jamaah, masya Allah, tabarakallah, niki. Niki araq ibu niki, mutandaan beliau. Kereng ngaji-ngaji niki leq Pengadang. Alhamdulillah. Laguq niki maraq basen Tuan Guru Harmadi endah baruq niki, Kakanda. Nggih, kanggo kene Kakanda niki nyapura ya. Sama kesinggung beliau, pade ketoaq ruen tu nih. Toaq oles date. Nggih, beliau rajin ngaji niki. Laguq niki sampunan, ya araq endah bebase saq rajin-rajin, nggih, mun engat batur ndeq rajin, ah, ndeq tulu tie jaq irup lalo ngaji, ya nih. Borong mau pahale pelungguh senu bareng ngaji. Telang pahale niki. Nggih. Ya pemaraq baos beliau baruq, ya husnuzon. Pade bedoe kesibukan. Pade maraq tiang niki pade al-mukarramun, sekali beh dateng tuan guru tie, bilang minggu beh dateng base. Mu pire yaq ngaji lamun selapuq hadir niki? Nggih, araq doang kesibukan, nggih. Jadi, yang kita hormati dan kita cintai, Kakanda, nggih, saudara tiang, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Harmadi, SS. SPD. SPD, ini SPD dong penawanan kadang-kadang niki. Ite Esos, Esos. Niki kene sabun bersih lanti niki Esos. SOS, sangkaken Esos itu. Nggih. Esos, nggih. Nah, beliau selaku sahibul majlis, nggih, kita doakan Kakanda, mudah-mudahan beliau selalu dalam keadaan sehat wal afiat. Diberikan umur yang panjang fi taatillah. Dan kita doakan napi yang beliau cita-citakan niki diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Musarmina arun atas niki, Bu. Musarmina arun atas niki, niki bawaq. Nggih, Musarmina. Niki kan deh, niki kan lagi level 2, kan level 1. Nggih. Ah, sampun, Pak, Tuan Guru dulu. Selapuq anak tu terus. Mun ya anak niki lain kalau ade darah bom pada ya Tuhan, nauzubillah, ade darah aru tiang mesaq tebilik congok ini niki. Nggih, baruq araq dengan tu dari mobil Tuan Guru di langsung anak tu selapuq. Nggih. Imasa, ya. Pade terkagah. Kurang lebih. Niki beliau sedang membangun, nggih, ruang madrasah niki luar biasa beliau Kakanda, ndeqman tao tirot lamun tiang jaq beliau. Beliau termasuk salah satu teman tiang, saudara tiang, saq paling jelap. Waalaikumsalam. Dari seberaq ngaji niki jari sampun rauh beliau. Rilek. Nggih, milu pembangunan beliau niki dan perjuangan beliau. Nggih. Kalau beliau sendiri niki belum tentu bisa menggapai apa yang beliau cita-citakan. Perlu dorongan, perlu bantuan dari pelungguh sami tiang. Karena kita manusia hidup bersosial, saling membutuhkan. Lamun hewan jaq, apa istilah simbiosis mutualis? Saling membutuhkan. Hewan ini saling membutuhkan. Gajah mati jari bangke. Bangke niki subur laun jari cacing terus. Tumbuhan irup, tumbuhan irup tekaken isiq binatang. Binatang niki mati malik meno terus pade marintene manusie. Manusie jaq hidup bersosial. Ade bebele nampure tao tukaq diriq, ibu-ibu? Meno kene ke. Tao mupung diriq idup kubur. Ndeq tao jaq hebat. Sopoq-sopoq mayit tao kesur. Laguq leq film jaq luar biase. Araq film azab-azab niki. Tame jok molen. Luar biase kengeri niki. Molen lain kesur mayit niki. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kengeri. Nggih. Niki mudah-mudahan apa yang beliau cita-citakan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan kakanda tiang, yaitu Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Harmadi Yunus, napi aran niki, istiqomah, selalu istiqomah membimbing pelungguh sami tiang di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun beliau nenten istiqomah, tutuq majelis niki. Lamun nenten beliau istiqomah, tutuq murid madrasah niki. Oleh sebab nike, mudah-mudahan beliau tetap istiqomah memimpin pelungguh sami leq dunie sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Berikutnya, yang tiang hormati kakanda, di paling koteq tiang, selapuq niki kakanda niki. Silaq serminan, minaraq putih baoq ke tiang. Beliau araq rumput. Nggih. Niki kene tiang, tande niki, tande. Nggih. Kakanda Mukarram Tuan Guru Harmadi minaraq run putih, laguq mesemiren badeq. Mesemiren atuh. Nggih. Niki jari tiang paling kodeq niki, paling kecek. Laguq maraq base Tuan Guru Harmadi mepese paling pakean laguq ne. Nggih. Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Sajudin, juga mudah-mudahan beliau diberikan umur yang panjang fi taatillah, dan mudah-mudahan napi yang beliau cita-citakan juga diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya, para asatidz, para sesepuh, para pelingsir, para tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir maupun yang belum sempat hadir. Singkatnya, hadirin wal hadirat, hafizakumullahu ta'ala. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang selalu dalam keadaan sehat walafiat. Nggih, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, adeq saq mauq bedait kance bulan Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Amin, amin ya rabbal alamin. Bulan puase kari seberaq, ibu-ibu? Nggih, mangkin wah tanggal 20 Rajab. 22 ni. 20 Rajab, ya. Iyo, ni nilai HP niki jalan beli kawan. Itu sekeq, oh, 20 sekeq niki. Anden genep jaq karing 9 jelo bulan Rajab. Lamun yaq ganjil jaq karing baluq. Karena tahun, bulan Hijri niki paling lueq 30. Nenten maraq bulan Masehi. Lamun bulan Masehi jaq paling lueq 31. Nggih. Nah, lamun bulan Hijri, endah ye tao bede niki, ye berubah-ubah, ndeq baku. Mangkin nini bulan Rajab tahun niki 29 atau 30, tahun depan belum tentu 29 atau 30. Oleh sebab nike, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun berfirman menjelaskan kepada kita semua tentang adanya bulan. Nggih. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, pelungguh sami tiang, telah menetapkan leq jari dunie niki araq 12 bulan. Bulan Hijri nike kene. Laguq ndeq naraq bae engat kance bulan Hijriah. Silaq ketuan nami, Bu, niki hai pin bije atau bayi niki? Tindoq niki. Bije. Oh, bije niki. Taun pire lahir niki, bulan napi Hijriah? Anu kan? Kelelek ya. Lupaq kan, masih ndeq apa lupaq laguq ndeq wikan. Ndeq taon. Karena berpatokan kance Masehi. Lamun tahun baru Masehi, kerami penyalaq mercon, trompet. Islam, ndeq Islam, selapuq. Yen Kristen, yen musyrik, yen kafir, Happy New Year suni. Laguq lamun tahun baru Hijriah, jaq lupaqan pade bedoe. Laguq lamun jamaah Rebo Asmari jaq rajin, nggih. Niki Bunda tu kata bedoe, doe akhir sana, kance doe awali sana. Doe penutup tahun dengan doe di awal. 12 bulan, ibu-ibu. Niki tetep teinget, leq bulan Muharram sampai Zulhijjah. Malik gurulan terus, maraq menike mangkin wah 1443 Hijriah. Dan kita telah masuk di bulan Rajab. Iya, sambungan ayat saq baruq, minha arba'atun hurum. Dan dari 12 nike, 12 bulan nike, araq empat bulan yang diharamkan. Napi nike? Termasuk mangkin bulan niki adalah bulan Rajab. Bulan niki adalah bulan Muharram, Asyhurul Hurum, termasuk bulan yang diharamkan. Lueq fadilah bulan Rajab, ibu-ibu, nggih. Sampun tiang sampeang niki pengadaq, masih inget, Ibu? Wah, pire saq tesuruq lueq ibadah niki mun gaweq? Ah, lupaq, nah, kan catet dengan singa. Angkaq murid tiang niki hebat-hebat niki, niki pengadaq, Bunda tu. Eh, Bunda tu niku. Niki pengadaq. Roh, meme leq ngaji wah niki aneh. Semua sebut untuk para lelu pengajian, kan. Padahal kembali doang tahu. Araq batur maraq niki, kari 40 pengajian niki, jamaah. Lamun tiang jaq ndaraq sekeq niki, dia mubarak uleq terus, baru araq selesai ngaji nggih. Adeq taruh, taruh uleq. Ampura ya. Nah, niki. Jadi, bulan niki mempunyai keistimewaan, mempunyai kelebihan. Karena napi, ada peristiwa yang sangat mulia terjadi di bulan Rajab. Sampai-sampai ditulis di dalam sejarah, di dalam Al-Quran, dijadikan salah satu nama dari surah-surah yang ada di dalam Al-Quran. Masjid napi disebut, Ibu-ibu? Masjidil Haram. Kance Masjidil. Sampun lumbar di Masjidil Haram, Ibu-ibu? Ndeqman. Wah, aruan tah. Mangkin waktu buka umroh mangkin. Sampun tebuka umroh. Karing kumpulan kepeng doang, mahal lagi umroh mangkin. Mungguq araq berite niki, wallahu a'lam bissawab, hoax atau ndeq. Laguq araq berite biaye haji taek, unin Menteri Agama Yaqut Cholil Nafis. Iye araq, iye aneh, salah jauh ini tersinggung. Beda ketawa dengan manusia. Apa bedai, nggih? Yaqut Cholil Nafis, lamun ndeq salah aran Menteri Agama, biaye haji 47,5, lamun ndeq salah, unin niki. Taek, mecek kan ibu-ibu. 35 doang ndeq taek, apalagi 47. Ya karuan, wasari'u, disuruh, badiru. Nyerepet entat. Lamun gawe amal ibadah. Araq ini niki kan tepapang, beli bahasa kakanda ini tulis papan di madrasah. La tuakhir amalaka ilal ghadi. Ilal ghadi. Ini bae, aku ni lemaq, aku jaq te bae lalu lapaq umrah aneh. Lemaq lapaq haji, aku jaq pokok side wah lapaq haji aku. Ndeq tunda-tunda ni, ibu-ibu. Lamun araq rezeki, langsung daftaran diriq lumbar haji kance umrah. Adeq saq mauq bedait kance Masjidil Haram, bedait kance Ka'bah. Nggih. Saq kedue, masjid saq mulie adalah Masjidil Aqsa. Ie ampoq tesuruq oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teperintah niki, "Wala tashuddur rihal illa ila thalathati masajid." Masjidil Haram, wa Masjidil Aqsa, wa masjidi, bahasa beliau. Wa fi riwayatin. Dalam riwayat dijelaskan dalam hadis Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tesuruq lamun melakukan perjalanan, perjalanan saq jaoq, perjalanan musafir saq jaoq, tesuruq lalo eleq telu masjid. Ndeq bae juk lain-lain, telu masjid ni lain. Yo ni base Musa sawi ni kamu pesalaq dengah selalu ziarah juk kubur. Ampurayan malik saboten. Laguq niki kan bare YouTube lain, teparan tiang sebaran anu malik radikal ape aran ni, ekstrem-ekstrem laun. Teboyaq balik laun. Tengah malem bekecik-kecian ni. Nah, tenang. Insya Allah aman. Neneq jagat, nggih. Jeneng wah kena unit ngeraos lasingan. Ni musuh patak mengkerumun mengolok dengan. Ya, salamatul insan fi hifzil lisan. Keselamatan manusia niki araq lisan. Nah. Jaga ampurayan. Saq beton di betolan niki. Laguq ie, wah singan di betolan, lentur. Gampang lalo nyebut ngoloq batur, sempataq batur, nyakitin atin batur. Ie niki pegawean, nah, ie saq bahaye lalo angkaq niki aran lisan. Harus jaga ibu-ibu nggih. Ie pun tiang lamun tiang selesai ngaji mungkin ndeq maaf julu. Bareh niki leq YouTube tiang ndeq maaf. Lamun araq tersinggung, mungkin ndeq maaf. Nggih. Lamun ie jari narek ndeq maaf sambil keleleh. Nah, ini saya kira hal-hal lalu jaq. Laguq sampai maraq dengan ngomong niki. Ziarah ape? Kan tesuruq lalo ziarah juk telu masjid tu ni. Am kembe lalo ziarah juk kubur, makam Selaparang, makam Bintaro, makam ndeq, makam mane, mane tain ni. Makam tain saq nu. Allah karim. Nggih. Disalah paham. Diman paham. Ndeq tao. Ndeq kanggo langsung memvonis dengan, wah, harus ojok gati. Ndeq kanggo ojok geto. Ape kenen hadis niki? Perlu kajian, perlu kajian, perlu kita mengkajinya agak dalam. Lamun mangkin niki jaq Tuan Guru Sajudi Kakanda ndeq mauq ngaji. Nggih, laguq ie bahas eleq atas-atasan doang. Ni ndeq dalem lalo nggih. Lamun dalem lalo jaq laun kecemplung, paham endah laun. Awak asal atas wah nggih. Jari pelungguh sami tiang, telu masjid niki leq tanjuran lalo lumbar ziarah. Nggih, lamun tiang lumbar gawe ibadah. Nggih, ni lalo ibadah mula betul lain. Ibadah mbe malik niki ada perselisihan, perbedaan pendapat tentang ibadah napi. Nggih, termasuk yaitu adalah ibadah sholat. Lamun dia milih gawe sembahyang, ini juga macam-macam lain. Sembahyang ini telu masjid. Masjid tembe pertama Masjidil Haram, saq kedue Masjidil Aqsa, saq ketelu Masjid Nabawi. Ye dengan masjidi niki, ya. Masjidku, bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Masjid Nabawi. Lalu di dalam Al-Quran niki baru ada dua masjid nggih. Masjidil Haram kance Masjidil Aqsa, karena dua masjid niki menjadi sejarah Islam yang luar biasa. Dua masjid ini menjadi kiblatnya umat Islam. Dengan peristiwa Isra wal Mi'raj menjadikan keberkahan. Alladzi barakna haulahu. Berkah untuk sekelilingnya. Woi, Mekah silaq sermina rul mangkin napi-napi boyaq ini ke arah doang. Kena amplop, kan? Kena amplop kan lagi? Tapi pasti. Nggih, amplop saya lihat niki, bakat-bakat niki. Terjual niki Mekah araq. Amboyaq rembaong. Araq jaq keliling ibu. Iya, apa beli rembaong, kakanda, Tuan Guru Armadi, apa, mutai manok, bahasa orang kulit. Kulkas membuka waktu niku. Mutai manok, bahasa ternyata ngone lalu di mata kelak, apa maraq bahasa baru niku, beliau, lamun tiang niki aneh-aneh, mau periak ke pondok. Rembaong, mau beli, mau lupa kelak, wah seminggu. Waktu balik bija getawa niki ngone lalu isi, apa niki, sampai selalu pengawet niki. Apa aran? Permalin, nggih, lueq lalu permalin, balik lueq berambung, mutai manok kamu. Urung kamu rembaong, pun keteh payu. Nggih, aran doang ibu napi boyaq niki Mekah. Duren, araq duren. Pokok bedoe fulus, kepeng, duit. Bedoe kepeng, jangan ngingi doang. Itu apa? Aran doang. Nah, niki keberkahan. Nggih. Oleh sebab niki, niki kan beliau lumbar jok masjid. Berarti masjid niki mendatangkan keberkahan. Masjid, madrasah niki mendatangkan keberkahan. Ya, pun sampuna mari lamun araq dengan bangun masjid. Jadi ngerumun, lamun araq dengan bangun madrasah, sampuna ya ngerumun. Kekuatan mengganggu speaker tindin. Ton dengan tedem-tedem ngone. Iya pun makin kesini kadu speaker makin. Kakanda, niki ada informasi baru niki. Bibia anak mau informasi niki, mu baru kelemat pekengat di media sosial. Apa istilah 1000D unit ukuran anu niki speaker. Nggih, kalah-kalah tu negara kafir taoq dah di sini kadu speaker. Padahal bu, selapuq Islam niki nggih. Laguq iye entan, saq baruq niki mele kerisatiangan, nah, tante. Iye base Imamuna Syafi'i rahimahullahu taala. Nggih. Niki khamsun khairum minat, khamsu khisalin khairum minad dunya wal akhirah. Yet solah dunie kance akhirat lamun araq lime perkare, base Imam Syafi'i. Saq pertame, ghinaun nafsi. Saq baruq nike wah maraq baos Tuan Guru saq wah dateng leq niki. Yaitu ngendeng saq telon ati, harus sengkaya ati. Sugih ati angen. Engat dengan bedoe mobil baru, nie maraq idap tegiling, base Tuan Guru Armadi baru hilang. Raka-raka. Tegiling jelas leberloas ate. Nggih. Remuk ate. Agak ndeq ape sombong ape napi nggih, ndeq ape riaq, harus bini mah endah. Kan mun taon tiang lain ngaji napi kadu, Ibu? Honda, Honda napi agak? Supra Kali. Supra Kali 125D. Memakin alhamdulillah, timaq ujan-ujan barang niki, ya santai aja. Nah, mungkin lamun wah demen engat batun serminan batur bedoe barang bagus, nggih. Bedoe mobil, bedoe emas, bedoe napi juaq. Nggih, demen ate engat, alhamdulillah, batur bedoe mobil, lemaq keping mobil pelungguh. Demen ingat batur kadu emas, pelungguh ndeq bedoe emas. Ah, alhamdulillah, batur bedoe emas. Lemaq bedoe emas. Ndeq ene segram, 2 gram, 10 gram, 70 gram, setimbang bedoe emas. Tao ponggo, pokok totak, kan ya, agak ni iri-iri, kan bercerita jari setiap majelis, araq dengan jual jeruk, kance araq dengan dagang jeruk. Araq dengan jual jeruk. Araq dengan beli jeruk, kance araq dengan dagang jeruk. Saq beli jeruk niki emas lalo-lalo. Araq emas. Minta. Pire aji jeruk-jeruk ini sekilo? Kemarin ada satu yang kata emas dengan ini. Jeruk anu petakan. Sakit tangan saya jual jeruk ini, wah, mesan bedoe emas, badeq. Ya, kakiu, kakiu. Ini dah emas. Mulai gigit emas. Ya, ya, ya. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Macem-macem urun batur, mah. Nah, iya, aku maraq niki, Ibu-ibu. Ngiengan dengan bangun madrasah, sakit ati baduk kan. Macem tanah fitnahan madrasah. Padahal araq madrasah leq satu kampung niki araq keberkahan. Araq masjid leq sopoq kampung niki araq keberkahan. Ini ngerumun bilang jelo disuruh nyugulan. Nggih. Jadi pembangunan masjid. Lamun bangun masjid ibu-ibu yang tebangunan lemaq eraq niki akhirat. Bale tebangunan. Ayo, surge, wi kajah bije jari nike madrasah nike ilmu. Kitab Sahih Muslim tentang masalah Kitabul Iman, masalah iman. Leq Kitabul Iman di kitab Sahih Muslim, aneh, ie mukleger tiang angkat lamun dulu kance ngaji nike. Liwatan, kata sejam, tak ngaji laun. Nah, si kelebat tak dia lagu jam aja, taon, kita bare kelebat tak tuh kan. Makanya kena. Nah, niki Kitabul Iman, kan sekediq niki, kan sekediq kakanda, sampuraya. Sekediq. Ah, tiang ndeq semal sebut nike, tiang araq tuan guru, ndeq tuan guru, ustaz nike. Ibu-ibu, demen usah beleq ate sekodeq, ane. Demen usah belo ate sekonteq. Ya, maaf, tu mun ketua toh. Mun Allah karim. Tiang ndeq semal sebut, soalne neq kipi, nah. Lamun neq pelungguh jadi kembe-kembe, sebut dah muni julu. Neq kipi pribadi semal. Allah karim, demen usah belo, ate sekonteq, sekocet, ate sebeleq, ah. Dan ibu-ibu jadi demen keras tunggak kan muni. Ape tuh keras tunggak? Hah. Bare mun ternyata ie lemes lopek. Ah, mun paran diri kuat lalo. Mesin wah onderdil wah lemah. Nanjak bilang malem sakit kene. Kenoan. Angkaqne disebut-sebut nike aneh. Bapak-bapak sambil merariq. Ah, kuat. Laguq ie ketemuan bapak-bapak nggih. Karena ie leq dalem Al-Quran, sengaq ibu-ibu, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa." Perhiasan manusie, manusie saq pendek ibu-ibu. Lamun eleq taoq terbuka, fis sahra. Fis sahra niki arti tempat terbuka, padang pasir. Lamun eleq niki kan ini araq padang pasir nggih. Araq bangket. Nah, saq dengan saq sereng-sereng eleq bangket. Biase niki. Araq cerite laeq kakanda Tuan Guru Harmadi. Lamun ini sebutke. Oh, paling sir, belum makin soal laeq, pasal masih banyak. Niki pelungguh sami tiang eleq bangket. Apalagi dikit ngaruh, nggih. Ie jari raboq, oh, niki sakit tiang, sereng. Ini araq lain tuh, taoq terus, nggih, qadail hajat. Mun ndeq kanggo lamun eleq bangket nike, andang kiblat kance pemuri. Nggih. Lamun eleq bangket. Nah, laguq araq rukhsah, araq keringanan, tebit lamun eleq fil bunyan, eleq dalem bangunan, jaq tebit kemudahan, tebit keringanan. Araq keringanan kanggo pemuri kiblat, ngene niki. Laguq lamun paling bagus jaq ndeq, ndeq pinaq jeding andang kiblat kance pemuri kiblat. Ya, pemata ketuan, anu, ketuan mesti tukang anu, ini dia madep kiblat dia. Ah, atau ini pemuri kiblat, andang lauq atau andang daye. Karena tidak boleh kita menghadap kiblat kita yang pertama dulu, yaitu Masjidil Aqsa, dan juga jangan menghadap kiblat kita yang sekarang, yaitu Masjidil Haram. Niki semua kita dapatkan ketika peristiwa Isra wal Mi'raj, yaitu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan perintah sholat. Oleh sebab itu, dua masjid niki menjadi dua masjid yang bersejarah. Sampai saat niki Masjidil Aqsa masih menjadi perebutan antara dengan Yahudi kance dengan Islam Palestina, Yahudi Israel kance Muslim Palestina. Nggih. Niki mudah-mudahan kita semua bisa sholat, nggih, bisa beribadah di tiga masjid niki, yaitu di Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa, yang terakhir adalah Masjid Nabawi. Mudah-mudahan araq rezeki mauq umroh lumbar paket Aqsa, istilah niki, paket lumbar umroh jok Masjidil Aqsa. Sampunang miaq lumbar jok Turki. Mbe lain Turki nu film Layangan Putus nu lain, wih, Kak. Sekarang, wih, ibu, film Layangan Putus. Gara-gara film Layangan Putus niki teketuan doang si bini anak teh, si senine teh. Mbe lain kakak, wih, lalu ngaji, wih. Ya, setengah subuh entah mau apa ngaji, nah, kan main milu main mulai kena. Curiga doang. Lalu ngaji, gara-gara film Layangan Putus. Angkaq ibu-ibu ndeq kanggo baper, nggih. Ndeq kanggo baper. Ndeq kanggo terbawa perasaan. Muye film sinetron, selu-selu araq cerite batur. Muye sinetron Suara Hati, mu semame tome. Ape salah tome muni becerite? Padahal muye film baruq. Nggih, mu semame kaye bakal ni araq salah. Oh, tome. Ah, niki. Nende juk ape istilah nike, Kapodia, ape aran Turki nike? Ah, nggih. Lalo juk telu taoq. Baik paket umroh Aqsa. Lumbar juk Masjidil Aqsa, Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Mudah-mudahan kita semua bisa berangkat, terutama khusus jamaah Rebo Asmari. Mudah-mudahan kita semua bisa melaksanakan ibadah umrah dan melaksanakan ibadah haji. Dan mudah-mudahan bau gawe umrah eleq bulan Ramadan terutama. Karena bulan umrah di bulan Ramadan mempunyai fadilah yang luar biasa. Bahasa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-umratu fi Ramadana ta'dilu hajjatan au hajjatan ma'i." Jadi, pahala dengan gawe ibadah umrah di bulan Ramadan pade malaq dengan gawe haji. Mu mangkin masih belo pengajian, apalagi ujan, mase ye oleh ujan-ujan, ni naraq jauh payung ibu-ibu. Mu mangkin timaq sampai jam 4.30 ngaji, jam 5 ngaji, siap ibu-ibu? Karena tiang niki pemanasan baruq. Mangkin niki kakanda yang ngelanjut pemain inti. Nggih. Ah, niki pelungguh sami tiang ujan niki insyaallah badeq yang selesai 4.30. Ah, iya pun melinggih mangkin neneq ngandut. Mung dengah suara tiang ibu-ibu? Nggih, adeq sabareh kakanda Tuan Guru Haji Sajudin bisa menyampaikan dengan tenang. Nggih, lamun ndeq bedengah pelungguh sami tiang pirengan, mun berembe entan yaq beliau nyampe, nyampeang. Kedengahan nggih, ibu-ibu saq muri? Bapak-bapak tiang, tuh ibu-ibu endah. Bapak-bapak tiang, mun dengah nike muri? Ah, nggih, mun dengah ndeq? Dengah suare bapak-bapak tiang, doang dengah suare, bapak suare itu pada. Mun dengah nggih? Ah, nggih, mangkin insyaallah yang kelanjutan oleh Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Sajudin, mubasir Tuan Kakanda Tuan Guru Haji Muhammad Harmadi, sahibul majlis, sesi terakhir atau beketuan. Mangkin ndeq araq waktu beketuan, masih araq pengajian. Sesi terakhir atau beketuan sengaja dia, dia tahu jawab ni. Ah, iya, alhamdulillah, mau kedua tak ngaji, ya. Ah, mangkin Kakanda Tuan Guru Haji Sajudin, ie ngelanjutan lamun araq pertanyaan ketuan beliau, nggih. Nah, niki cara kita juga agar lebih cepat masuk ilmu dengan cara tanya jawab. Nih, paham ibu-ibu? Nganggur. Nganggur-nganggur, tapi nganggur paham, ndeq tao ane jari. Angkaq lamun ndeq paham, beketuan, kadi naraq mauq ngumbar ngaji. Lamun paham, jari ndeq pura-pura beketuan, tak ketes anu ni. Kecekatan. Mangkin angkaq peteran murid kance guru. Berembe kene, nggih. Murid beketuan leq MC. Unasa lemaq hai jari tuan guru, tuan guru saq ini undangan, tuan guru tinantu, ketisi, dia tahu lucu ni. Araq beketuan malik, ah, ini undangan, ini tuan guru ti poligami doang, keruan neo ni. Maka ie pun makin pentaran murid daripada guru. Murid jari nilai guru. Guru jari tenilai. Lamun laeq dengan guru nilai murid, nggih, murid jari tenilai. Laguq mangkin jaq murid nilai guru. Nah, kiti ini undangan kan, nganggo ketisi. Pada maraq tiang kepesek, lucu-lucu tuan guru nggih. Lamun mele lucu, jari diundang tiang, undang no pelawak no, Narji no, nike no. Nike diundang ke. Nggih, tiang tao lucu, maraq niki watak tiang ngaji, nggih, nggih, nggih. Kula sampun raya, lamun araq salah kata tiang yang menyinggung hati pelungguh sami tiang, tiang tunas maaf. Bapak-bapak, ibu-ibu, lamun araq salah unik, nggih, unik kanen selama baru ngaji setengah jam, kurang lebih, tiang tunas maaf, ibu, nggih. Nggih, nggih, pilo apa ngaji baru araq 13 menit. Kakanda ngoneq baru. Kakanda setengah jam, tiang setengah jam, kakanda Tuan Guru Haji Sajudin sejam bareh. Nggih. Terus sebab itu, nggih, ya apa dah, paraq ngoneq lalu ngaji ibu setengah jam, kengat, dan tiang ni lebih dikurang, insyaallah. Setengah jam, nggih. Ah, lamun araq salah khilaf dari penyampaian tiang niki, kekurangan tiang sendiri, lamun araq kena niki Allah dan Rasulnya, dan tutup, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir.